Kwv tij Hmoob, kuv yuav tso ib qho YouTube, ib qho video clip no peb sawv daws saib. Tej yam yog kuj tham, tsis yog los kuj tham rau hauv lawm, yam yog khaws mus siv, tsis yog kuj cia li. Kuv mas kuv hais li no, peb Hmoob ib txwm peb nyob pem toj siab los mas peb yeej ib txwm poj koob yawm txwv coj mas Hmoob yeej ua neeb, ua khawv koob, mob nkeeg, muab tshuaj tej ntawd ces yog Hmoob qhov kab li kev cai. Tiam sis mas tuaj txog lub teb chaws no mas kuj txawv heev lawm, vim rau hais tias peb ua neeb ua yaig mas tsis yog hais tias mob es mam mus ua kho, ua saib kom zoo mam kho. Ces peb Hmoob tuaj nyob teb chaws no ces sawv daws ua laj ua kam ces kuj yuav tsis hais rau cov txiv ua neeb, cov niam ua neeb. Yog lawv kom yus ua neeb ces cia li ua neeb xwb. Ces cia li los hais tias koj tuaj pab ua neeb kho no los mus ua neeb ces ncaj qha mus kho xwb, vim rau teb chaws no txawv yus teb yus chaw deb lawm. Ces nyob li peb nyob ntuj qub qab mas kuv pom mas yog thaj neeb kho es xav hais tias yuav kho xwb no mas lawv txawm muab nyiaj teeb neeb los tus txiv neeb kuj tsis yuav, kuj txais lawm tab sis kuj tsis yuav. Ho teb chaws no mas li kuv hais na, muaj ntau pab ntau pawg ntau caj ntau ces, ces ib tug kuj yuav ib tug kuj tsis yuav. Ces ua li no, tham ntuj nrag lus rau kwv tij neej tsa sawv daws thoob plaws qab ntuj hnov, tsis paub hais tias nyob ntuj qub qab ne tam sim no zoo li cas. Nyob peb teb chaws no mas nej zoo li no, yog koj kom lawv ua neeb kho no ces npua yeej mus tua tau tib si lawm. Ces tus txiv ua neeb ntawd ces tuaj txog, tus niam neeb los txiv neeb los tuaj txog ces cia li ua neeb ces muab tus npua coj mus kho tus neeg xwb. Ces yog thaj ua neeb ces kho tsuag tsuag tus neeg ntawd xwb, ces nqis xwb. Mas nyob li kuv paub mas nyob li ntuj qub qab thaum ub tej laus ua neeb mas ua li no, txawm yuav kho los lawv yuav tau ua me ntsis neeb mus saib seb tus neeg ntawd yuav kho mus dab tsi no na. Yog yus muaj txoj kev kho no yuav coj mus kho rau qhov twg no na. Tiam sis peb tuaj teb chaws no mas tsiaj txhu kuj muaj, dab tsi kuj txawm peem. Xav hais tias kho no ces cia li mus yuav npua tua npua tib si ces seev yuav zoo los ces cia li kho xwb. Kho xwb no ces kuv hais no, peb txhua txhua tus neeg yeej txawj ua neeb ces yeej paub. Cov tsis txawj ua neeb mas thiaj tsis paub xwb, cov txawj ua neeb ces yeej paub hais tias yuav kho yuav mus kho txoj kev twg no ces ncaj qha mus kho kiag qhov ntawd xwb. Kho tsuag tsuag tas rau ces nqis neeb. Mas peb sawv daws kuj yuav tsis thuam leej twg ua neeb los yeej ib yam, yeej tsis pom ib tug zaum tsaws ntawd. Ho txawm mus thov ntuj los yeej tsis pom ib tug zaum tsaws ntawd. Lub sij hawm ua dab tsi los yeej tsis pom ib tug zaum tsaws ntawd. Tiam sis mas nyob ntuj qub qab mas raws kuv paub mas thaj neeb lawv yuav nyiaj yuav nqi, yog lawv fiv kom muaj me nyuam, ua kho me tub me nyuam kom muaj me nyuam, poj niam kom muaj me nyuam no ces fiv muaj ces lawv yuav na. Ho thaj neeb uas nphau ntees, nphau cua, nphau vij, lawv yuav na. Ho dua li neeb ua neeb kho xwb no mas tsis pom yuav. Tej laus ua ib txwm mas tsis pom yuav. Yog hais tias thaj neeb yaws cua, yaws vij no mas cov hwj sawv los yus tau them na. Lawv kom tus txiv neeb kom them pes tsawg ces them li ntawd. Tiam sis nyob rooj teb no mas ua neeb txawv lawm, ua neeb kho tua npua noj xwb los yeej yuav. los mas kuj txawv lawm, kuj txawv deb lawm. Ces yog li no mas kuv muab xav hais tias yog peb yuav ua li no no mas ntshe ntev dhau peb cov no tas lawm ces ntshe tom ntej tej me tub me nyuam yuav tsis siv peb cov kev li kev cai no ntxiv lawm. Vim qhov lawv yuav tsis siv no mas lawv yuav kom cia li ua neeb no ces pais hu tus ua neeb mus hais tus ntawd ces tus hais tias npaj kuv tuaj no ces npaj tuaj ces mus tua npua tib si los ces tuaj ces ua neeb xwb. No ces tej me tub me nyuam nim no luag tsis tshua nyiam txog txoj kev cai ua no lawm ces luag cia li ntshe ntev mus ntshe tej laus yuav ploj ces ntshe tej kev cai no yuav ploj zuj zus mus. Mas kuv lam muab tham rau saum no es tsis hais rau nej leej twg, tsis hais rau tus twg yuav, ib tsoom kwv tij neej tsa txhua tus nyob pem toj nram hav es tej me tub me nyuam zaum no nyias loj loj nyias lawm ces luag yuav kav yooj yim. Qhov yooj yim no ces yuav noj thaum twg los ua thaum ntawd xwb, ces luag tsis ua li yus nyiam, tsis ua li yus paub. Mas Hmoob tej kab li kev cai mas yuav kom tau mas ntshe nyias xav nyias hais tias yuav tau hloov thiab. Qhov hloov no mas vim kev ua neeb ua yaig peb ua kuj muaj tej qho peb kuj ua raws qib raws duav, tej yam peb kuj ua tsis raws qib raws duav lawm. Li kuv piav piav no, yog tias peb kom koj ua neeb ntau, tham ntau xwb koj twb paub hais tias yuav mus kho txwv zeej xwb no ces qhov ntawd yog qhov peb twb paub hais tias koj cov neeb no mas hais lais daib xwb. Ces ntev mus ces luag yuav tsis hu koj ua zuj zus ces ntev zuj zus mus ces koj yuav tso tseg zuj zus thiab. Mas ntev mus ces luag tsis tshua quav ntsej yus lawm ces yus cia li nyob twj ywm lawm xwb. Mas peb tsoom Hmoob sawv daws yuav tau xyuas hais tias tsim nyog no ib txwm tej laus tham mas yuav tsim nyog yuav, yog lawv tsis fiv yus mas tsis yuav li. Yog li ntawd koj yuav me ces lwm zaus koj tsis yuav ces dab neeb tom thiab, mas hnov tej laus tham xwb. Mas muab tham meej meej hais tias tsev neeg twg ua neeb muab rau siab heev ua neeb dhau hwv lawm los kuj tsis zoo ib zaug, ho tsis ua los kuj tsis zoo ib zaug. Nej xav zoo hais tias niaj hnub ua neeb los nws kuj muaj mob npaum ntawd. Qhov no, qhov ib qho Hmoob txoj kev cai es yuav ploj mus mas yog zoo li no. Yog ua ces muab ua heev hwv, tus tsis ua kuj tsis ua ces kuj yuav ploj ib zaug. Tus ua ces muab ua cov zov zov tsis taus ces kuj yuav ploj ib zaug. Mas thaum ub tej laus ua mas lub caij ua neeb ua yaig kuj ua, lub caij tsis ua kuj tsis ua, lub caij kwv tij neej tsa thov ua kuj ua. Tiam sis ua neeb tsis muaj nqis na. Neeb yaig nyob Nplog teb mas ua tsis paub zaum no, thaum ub mas tsis muaj nqis os. Luag ua thaj neeb muaj nqis ces thaj neeb uas tos tub tos kiv, nphau vij, nphau ntees, nphau swv, yawm cua muaj. Thiab yog lawv fiv koj ces muaj, yog lawv tsis fiv ces tsis muaj. Ua neeb kho, muab npua los kho tib neeg xwb ces tsis muaj. Ces zaum no mas kawg peb cov txheej zaum no ces nchuav qe los yuav nyiaj. Ces qhov kuv hais tias peb cov kev cai yuav ploj mus mas yog zoo no, nchuav qe xwb los yuav nyiaj, saib xyab xwb los yuav nyiaj. Tsis hais nyob teb chaws no, nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, peb cov kwv tij Hmoob yog peb xav kom peb tej kev li kev cai es yus yog ib tsav neeg ploj mus txhob ploj mus no mas yuav tau pauv tej no. Nchuav qe, ua tsawv saib yaig, tej no xwb tsis khuam yuav nyiaj lawm. Yog peb muab tej no los ua no ces tom ntej mus peb tej me tub me nyuam yuav tsis xom cai txog peb cov kev li kev cai. Kuv hais rau nej li no, kuv tham rau peb sawv daws no, leej twg ua tau los ua, ua tsis tau los ua li nyias ua nyias os, tsis yog kom lawv sawv daws ua na. Kuv tsis yog nej leej twg tus coj, kuv tsis yog nej leej twg ib tug thawj hau yuav paub hais txog. Tiam sis raws kuv pom mas yog peb Hmoob coj li no mus ces nchuav qe los peb yuav nyiaj no na, ces saib yaig los peb yuav nyiaj. Ces ntev mus ces dhau peb cov no tas ces peb tej me tub me nyuam yuav tsis khaws peb tej kab li kev cai, luag tias tej no ua los poob nyiaj xwb. Zaum zoo lawm mas lawv zoo siab os, tiam sis zaum ua tas los lawv tsis zoo siab, tsis zoo no. Mas Hmoob li kev li kev cai ua neeb ua yaig mas nrog ntawm tus neeg, thwj koj saib tau zoo ces zoo na. Tsis yog hais tias yus yuav nyiaj lawm ces tseem yuav zoo mus li. Doctor li mas, doctor mas tom doctor yuav mas doctor mus kawm los, mas doctor kawm los no mas luag yeej poob nyiaj poob txiaj lawm. Ho Hmoob li kab li kev cai neeb yaig no mas koj tsis tau mus kawm, neeb los thawj koj no, ces neeb los tshoj koj xwb no ces koj tsuas mus tiam xib fwb me ntsis xwb no mas. Kuv xav tias tej yam peb yuav tau pauv thiab. Yog peb tsis pauv peb yuav coj li nim no es nchuav qe los peb yuav yuav nqi thiab, coj pob zeb xwb los yuav nqi no mas. Kuv ntshe ntev mus ntshe peb tej kev li kev cai no yuav ploj zuj zus mus kwv tij neej tsa. Mas ho yog luag tuaj saib rau kom yus saib ib qho mas yus mus hais lwm qhov no ces piav xav lawv tuaj piav rau yus hais tias zoo li kuv tsev neeg mas zoo no, koj tseem sim piav txog hais tias tim txwv zeej ntag na. Yog yuav kho txwv zeej mas yuav npaum no, tus tsiaj yuav nyiaj nqe yuav raug npaum no ntag. Yog luag tsis kho los koj yuav hais ib co lus tsis tshua zoo rau luag ces luag tuaj thab tau lawm ces luag yuav kho. Mas qhov no yog ib qho kev peb cov kev li kev cai kev ua neeb ua yaig yuav ploj zuj zus mus. Mas peb tsoom kwv tij sawv daws cov Hmoob peb yog txawj ua neeb ua yaig txawm hais leej twg, thov luag nug yam twg thov qhia yam ntawd. Txhob hais qhov nqi ntau es yuav yuav qhov 12 lag nyiaj los yog 2400 los yog 1200 rau luag. Mas kuv tham li no tsis hais rau leej twg lauj, tham rau saum huab cua xwb, leej twg hnov lawm los ua li yus ua tau, ho leej twg ua tau li cas los ua li ntawd. Tiam sis mas kuv hais rau nej tias tom qab no peb mus ntev zuj zus mus ces peb tej kab li kev cai no yuav ploj zuj zus mus, ces yus yog Hmoob los yus cia li yuav ploj mus ces tej me tub me nyuam yuav mus khaws luag li coj los siv, ces peb sawv daws yuav cia li ncaim mus yuav tsis yog Hmoob lawm. Mas kuv thiaj xav li no kuv lam muab tham li no, tsis hais noj leej twg nkaub tuav leej twg npe. Es koj nchuav qe los koj yuav nyiaj, los tsis zoo los yus yuav nyiaj no mas qhov no mas nws tsis tshua raug chua lawm. Mas kuv tham li no tso tseg es peb sawv daws mam sib ntsib rau lwm daim video. Es yog nej muaj comment dab tsi no ces nej mam comment rau kuv es peb mam sib cog tham mus lawm tom ntej. Leej twg muaj txuj ci zoo dua coj tuaj piav saum no, kab li kev cai Hmoob, tham tej yam ua kom yuav tau hloov. Hloov no mas tsis yog yuav hloov mus rau qhov phem, hloov mus rau qhov zoo no na, es kom ntev mus peb cov kev cai Hmoob no txhob ploj. Es yog peb pheej ua li no ces peb tej me tub me nyuam cia li yuav tso tseg zuj zus ces yuav ploj zuj zus mus. Ces ua ntev mus ces hu plig los yuav yuav nyiaj thiab lawm na. Nchuav qe twb yuav nyiaj ces hnub hu plig los lawv yuav yuav nqi thiab no ces hu plig cub thiab los yuav nqi, hu plig qhib thwv los yuav nyiaj, yuav nqi. Nchuav qe xwb los yuav qe, yuav nchuav lub qe saib neeg mob xwb los twb yuav nyiaj no mas. Tej yam zoo li no mas tsis hais nyob teb chaws twg kuv xav tias ntev mus peb tej kev cai yuav ploj tag, tsis hais peb cov tuaj nyob rooj teb no, tsis hais cov mus nyob Fab Kis, tsis hais cov mus nyob Australia, tsis hais cov nyob Nplog yuav ploj tas. Vim peb Hmoob no ua siab siab me me na. Nej twb pom hais tias thaum ub peb nyob Suav teb es hnov tej laus ib tug dhau tham rau ib tug tsis muaj los tsis paub, muaj los tsis paub. Hmoob txoj kev tsis vam meej es txawj txuj ci txawj looj xeeb tsis qhia yus cov neeg los yuav ntiav nyiaj xwb. Peb Hmoob thiaj li poob lub neej txom nyem los txog hnub no. Es kuv muab tham li no na, yog peb cov kwv tij Hmoob hu ua tsuas yog Hmoob xwb, tus muaj txuj li cas peb xav kom coj tuaj nthuav tawm rau saum YouTube, es cov ho tau kawm, tus ho yuav kom hloov tau li cas cov ho paub paub lawm los thov kom tuaj qhia peb ho paub thiab. Es kuv tham li no peb ho sib ntsib dua lwm daim video na, es ua tsaug ntau os.